Tono, sini dulu sini. Aduh, kenapa, Ma? Kok tumben sih manggil Tono? Kamu beli puding di mana sih? Hah, puding apa, Ma? Itu di kamarmu ada puding banyak warna gitu loh. Puding? Tono nggak ada beli puding deh. Ada itu di kamarmu. Dia banyak warna gitu kan. Terus baunya itu enak banget. Tapi pas Mama cicipin kok aneh ya rasanya ya. Sebentar ya, Ma. Coba Tono ambil dulu ya. Ini maksud Mama. Nah iya yang ini. Tadi Mama dapat cobain yang rasa coklat itu loh. Ma, ini bukan puding tapi slime. Gua bilang. Ya Mama nggak nanya sih.